Tag nrho ib tsoom phooj ywg Hmoob mos thiab tshua los yog cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no peb noj lub xib nawj, nrog peb noj lub xib nawj. Tag nrho txhua leej txhua tus na. Noj pib thiab noj lub xib thiab, noj qhob noom cw, noj qhaib luj, noj qe muaj me nyuam na. Nrog rau cov zaub xas lav, zaub nyoos, thiab tseem muaj ib hnab qaub txiv me nyuj pem no thiab. Ntxim qab cov phooj ywg sawv daws na. Hnub no tus muam tuaj ces tus muam nqhis nqhis, tus muam xav xav noj no ces pais yuav rau tus muam noj na. Noj ua ke na, qab tiag tiag na. Zaub xas lav. Qe muaj me nyuam lawm. Leej twg muaj me nyuam, noj qe muaj me nyuam. Noj qe muaj me nyuam, me nyuam thiaj muaj zog. Kuv tus nyab thiab kuv tus ntxhais muaj me nyuam ces nkawd nqhis ces tab peb cov laus ces peb me nyuam tseem loj zeeg nkawd thiab ces peb tseem loj zeeg nkawd thiab os. Tsis qab tiag, twb yog tub es thaij thaum tseem tshuav ntau es tub twb tsis nias li os. Lam muab xov tooj coj mus rau ntawd tias thaij. Niam, caw caw sawv daws tuaj ntsia tab caw qhuav. Neb cov li no cov nyob tsi os? Luaj xov lob tib si. Me nplog, nplog noj yam me es os. Tshuav cov koj tawm hnyuv xwb. Me es noj ntawd me es. Tshuav cov zaub nyob puag saum lub hli me es thiab noj tsis tau. Pum hub, noj pum hub. Me es tsis noj koj tawm hnyuv tib si mas. Noj tawv, tawv, noj, noj, noj khoom, noj khoom, xas lav, noj qhaib me lub, cov no xas lav. Cov no, noj, noj. Me nyuam loj loj, me nyuam tus me me thiab na. Lub xib na. Peb tus me tawv noj, peb tus me tawv. Noj. Ntuj, li tej tias tsis noj los yus tsev yus tes tuaj ntuj. Ho koj qhov tej tias kom muab los txhob yig. Npis peb mus txog nram chaw zog ua npis hais cas kuv nyuam qhuav mus txog nram hlob tsis tooj lawm npis sav, cas nyuam qhuav tuaj twb nco me los tawv na. Muab kuv ib ha. Los tawv noj tau ntxim ntxim hlub. Tseev ntaus ntaus lawm ob lub tswb nrov yam tab tsam ib lub hlawv ib sab kub hnyiab tas. Wb xav qau zaub nram no wb tsis saib. Tau muaj ob ntawd khau, cia li khau, muaj qhov muag thiab na ha. Tso, tso mas, tso kuv kiag lub mas. Ib me pliag wb sim mus tiv soj siab lawm kuv muab tshuaj yom. Cov kub, ntxeev tsis nyob ib ntsis koj pab thaij koj. Tso mas. Los tawm. Los tawm. Ntawm phob kom los tawm tso, los tawm phob pub los tawm noj los tawm sib zog tuav kiag. Ntsuj yog cov ntav hmaj. Cov su no khuj lawv los na yom, khuj lawv nyob tim tsev na yom. Kuam lauj. Kuam lauj tsis tau qhib. Noj qhob noom na. Thab mus neeb ntawd ob txoj kev sib tshuam nraum phaj dej no tshum plaws ntawd. Thab mus kuv tias npau hub li. Ub, ntaus lawv kuv ne, kuv dai nyob pem zoo tseem nrov zog, ntaus lub koj mas tuaj no yom. Nws nyias zog ces nws nrov zog. Wb hlawv lub niag tos kub hnyiab wb xav qhov ntshe wb tsis xav kuv cov niag theeb yuav tiv na yom. Xoo nkawd yuav theeb pem wb xav qhov ntshe tseem zoo qub no, rau qhov kom wb sib zog rub. Ntshe nws nyias yam koj hais thiab. Nyias zog thiab mus txog pem, ib yam no lub kev rub ntawm tes tau lub kev tseem zog. Qaub los qab qab. No, cov no txiv nqos me nyuj na. Qaub tiag. Hais tsis zoo cov peb noj. Ob cov no zoo no noj qaub. Los tawm, los tawm, tsis nyiam kuv li los tawm. Hnub no los tawm cas ho ib nyuag nyiam zog. Teeb hais koj na, koj tsis hnov los. Koj txoj mus txog nrad, zov los nws tsis kam mus lawm li. Muaj me nyuam na. Tsis noj na, lawv twb tsis muaj zog rau tus poj niam pw ces noj cov qe no lawm. Noj tag mas muaj heev. Ho cov poj niam tsis tau muaj txiv txhob kam noj, noj tas ces ua neb caj. Kuv yam poj niam yog leej twg tsis xav noj txiv neej pw ces pes yuav cov qe no noj tag ces xav noj txiv neej pw. Ho dag dag. Noj tej laus qhov, tus twg muab mob tsis muaj zog lawm muab tso ua rau tus ntawd noj. Thaum tej laus tus twg tsis muaj zog, muab mob ces lawv mam ua rau tus ntawd noj. Noj qe tas rov qab noj qaub, noj qe tas rov qab noj qaub na. Ntxim cauj. Lawv cov tab laj muag tib zaug, tab laj txhua pov qhov nyaib los mus rau qhov tsis tas xwb os. Qab tiag tiag. Kuv muab no npaj kom pheej, nyob kom pheej nqa tsis tau kuv. Pob no ntshe twb tsis qab cuag cov txiv qaub kua cuam tos twb yeej. Peb los sib ntsib li no xwb na. Tim nej zos peb rov qab sib ntsib dua na. Nyob zoo tag nrho nej, tag nrho na cov phooj ywg sawv daws na.